Een Appartement. Ee Schlofzëmmer. Een Ieszëmmer. Ee Wunnzëmmer. Eng Stuff. Ee Buedzëmmer. Eng Kichen. Ee Bett. Eng Kommoud. Ee Schreifdësch. Een Duebelbett. Eng Fënster. Ee Balcon. Eng Terrass. Ee Sëtz. Een Dësch. Eng Couch. Ee Kleederschaf. En Eenzelbett. Grouss. Kleng. Niewent oder nieft. D'Appartement huet 3 Schlofzëmmeren. D'Appartement huet 3 Schlofzëmmeren. D'Ieszëmmer ass nieft dem Wunnzëmmer. D'Ieszëmmer ass nieft dem Wunnzëmmer. D'Wunnzëmmer ass nieft der Terrass. D'Wunnzëmmer ass nieft der Terrass. Am éischte Schlofzëmmer ass e Bett, eng Kommoud an ee Schreifdësch. Am éischte Schlofzëmmer ass ee Bett, eng Kommoud an ee Schreifdësch. Et sinn zwou Couchen a 6 Sëtzer an der Stuff. Et sinn zwou Couchen a 6 Sëtzer an der Stuff. Et ass een Dësch mat 3 Still op der Terrass. Et ass een Dësch mat 3 Still op der Terrass. Am Ieszëmmer ass ee groussen Dësch mat 10 Still. Am Ieszëmmer ass ee groussen Dësch mat 10 Still. Am Ieszëmmer ass eng grouss Fënster. Am Ieszëmmer ass eng grouss Fënster.